Biar dilupa, aduh sayang, ya biar dilupa. Jiwa manis, kain dan baju. Ya jangan sampai saya dilupa. Laju laju perahu laju, laju sekali ke Surabaya. Saudara penonton, selamat malam dan selamat berjumpa. Jumpa bersama kami satu rombongan seni lenong Betawi Pusaka PSBB HKS atau Pegiat Seni Budaya Betawi Hutan Kota Srengseng. Lenong Pusaka PSBB HKS tentunya dipimpin langsung bersama Bang Guru Supitung, diwakili bersama Bang Raju, dan tentunya dibantu bersama seniman senimawati yang tergabung dalam kibarnya PSBB HKS. Pada malam hari ini kami karyawan karyawati seni lenong Betawi Pusaka PSBB HKS telah bersepakat kepada sutradara kami akan membuka satu jalannya cerita lenong atau lelakon yang berjudul Kejamnya Sang Juragan. Cerita ini tentunya sangat seru, kejam, sadis, menggemparkan. Kami kemas menjadi satu di mana saja pementasan kami berada. Lain lubuk, lain kopi, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara. Tapi cerita yang kita sajikan tuntas Betawi asli tempo dulu. Cerita ini hasil rekayasa yang disutradarai langsung bersama Bang Guru Arkani. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Kejamnya Sang Juragan. Selamat menyaksikan. Ya, Jarot yang tersebut baru keluar dari rumah tangganya. Sebelum Jarot caper kawan gerakin tangan apa jadinya? Terang bulan sorotnya biru, sayang disayang, sarang tawon di samping rumah. Satulah bulan saya menunggu nona, satu bulan saya menunggu. Satulah tahun terlalu lama. Jalilah jali ini lagunya nona, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Iya, bocah yang tersebut baru keluar dari rumah tangganya. Singatan bocah sebelum kedatangan kawannya dirujut dapat bagaimana jadinya. Sedang sore mentari turun, sayang disayang, anak angon menggiring tuyang. Sedang sore mentari turun, sayang disayang, sarang tawon menggiring tuyang. Sedang sore rasa di ayun nona, sedang sore rasa di ayun, baru bercinta diambil orang. Jalilah jali jago lagunya nona, jali jali jago lagunya, matanya jeli apa maunya. Tukang kecrek ngantuk tuh. Baik, dilari. Tunggu kawan. Roman-romannya nih dia rumah kawan gua. Coba gua ke dalam. Bang, Iya, buset serem amat tuh muka. Bang, siapa di luar? Sampah, Pengki, pengki. Pengki. Lalu ke sampah-sampah. Lah kok lu kempeki pengki? Nih sendal jepit nih. Sendal jepit. Keluar bang, Siapa lu? Jarot. Garot, Iya, Garot. iya. Parutan kelapa Garot. Barut bang, keluar lu. Minggir, gua keluar. Ali gung ali diguna, sayang disayang, siri di gunung jatuh di tanah. Ali gung ada ali diguna, sayang disayang, siri di gunung jatuh di tanah. Hatilah bingung kena diguna nona, Jadi bingung kena diguna, diguna ada sama yang mana. Jeli laju. Sakit. Pala lu bau kecap. Bang, sakit bang. Sundul, sundul, sundul. Pala lu disundul, golok disundul. Lah emang itu golok. Saya. Jarot. Jarot. Ya. Jarot. Anak mana lu? Jarot teman abang. Atau muka lu bewok? Ya maklum bang, udah 20 tahun kita nggak ketemu. Oh, Jarot kawan gua. Betul. Ada apa lu masuk datang kemari? Jadi begini bang. Bagaimana? Lantaran beras di rumah udah pada habis, mau ngerokok kagak ada sekali. Jadi lantaran saya datang ke sini mau ngajak abang kayak dulu lagi. Kerja seperti dulu. Betul, Tapi jangan merangkak. Betul. Eh Jarot. Eh, habisnya Masih punya abang satu lagi. Abang satu lagi, Bang Barok. Kita berangkat ke rumah sekarang. Berangkat. Lu jangan jorokin gua, tolol amat lu. Buset. Ye, ada lu. Gua mau ngeluarin nama dulu. Barok kesebutannya baru keluar dari rumah tangga. Siapa? Siapa Jangan Barok? ngomong-ngomong lu tolol. Ah, ingatan Barok sebelum tunggu kawannya kir pendapat apa jadinya. Kalau bukan karena kunci, sayang disayang, tak mungkin saya buka lemari. Kalau bukan karena kunci, tak mungkin saya buka lemari. Kalaulah bukan lantaran janji, kalau bukan lantaran janji, tak mungkin saya sampai kemari. Udah itu buat Robert. Capek. Ah, baik ini hari tunggu siapa yang datang. Ada di dalam dulang. Sakit amat tertusuk duri. Sayang disayang, duri patah di dalam dulang. Sakitlah amat saya punya diri. Sakit amat saya punya diri. Baru bercinta diambil orang. Jalilah jali ini lagunya. Kalau dilempar sundul. Hebat. Iya. Apalagi yang montong. Woi. Iya. Iya. Keluar lu. Siapa? Aku. Siapa di dalam? Gua di luar. Lah kalau lu di luar, di dalam siapa? Eh, Iya. siapa lu? Aku. Aku siapa? Boncel. Boncel. Iya. Oh, si Boncel. Suruh kemasukan. Buset dong, suruh luas gue. Atuh masuk. Itu yang dari luar. Masuk. Oh iya. Bang. Ya. Atuh keluar. Minggir, gua mau keluar. Was. Supaya berupa-rupa saya satu tangan Ini dia si Jali-Jali. Disayang, sayang disayang, buahnya jarang. Sampai sedikit tidak peduli sayang. Kuat, kuat di hati. Kalau digolokin sundul. Enak kuyup. Kuyup. Ah, kasihan ah. Jago ngapa begitu jago? Pemberitahuan untuk panitia acara. Bang Jago, numpang lewat sebentar boleh nggak? Berita kehilangan Aqua Wadus. Ya, untuk panitia panitia pelaksana, tolong dibawain Aqua 2 dus ke atas panggung. Siapa lu? Aku. Aku siapa? Boncel pendek. Oh, si Boncel. Samber geledek lu. Oh boncel kawan gua, anak kembangan. Apa kabar lu? Unyuk. Rambut main air. Sini lu. Ini kan main lenong, Rip. Gua lagi cari aman. Emang gua ngomong apa? Yang ngomong? Gimana ngomongnya? Cari aman. Siapa yang ngomong? Gimana ngomongnya? Cari aman. Main lenong tolol. Mukulnya bener, bohongan. Lu kenapa? Apa lu bilang? Atit atit. Sini lu. Sama siapa lu kemari? Berdua. Sama siapa? Oh si Jarot. Suruh masuk. Buset. Ya kabar gue begini. Apaan lu bilang? Mangkik bahasa mana tolol? Itu mah bukannya mangkik, mungkik. Tujuan lu gua tahu datang ke rumah tangga gua, tapi maksud lu gua kagak tahu. Nah, jadi abang mau tahu maksudnya? Gua pengen tahu maksud tujuan lu. Saya kasih tahu. Kasih tahu. Sebab kalau saya kagak kasih tahu, abang nggak bakalan tahu. Kalau lu nggak sadar, gua nggak bakalan tahu. Oh, makanya lu pengen kasih tahu. Abang kalau biar abang tahu. Lu mau ngasih tahu biar gua tahu. Nih, Bang Monyong nih. Lu juga jangan begigi. Begini. Gua jadi gregetet gua. Gua salah mulu. Bacot-bacot gua emang bacot lu. Cek. Lu mau ngapain lu? Jadi begini bang. Ya. Maksud dan tujuan saya datang kemari Nah. karena si Jarot Oh, karena si Jarot. datang ke rumah saya. Rumah tangga lu. Bukan kopi, bukan rokok. Bukan kopi, bukan rokok. Oh, kebetulan seperti lu datang ke rumah tangga gua. Tujuan lu ngapain nyamper gua? Abang begal seperti dulu. Ngerokok. Oh, lu ngajakin kita ngerampok. Baju hitam, celana hitam golok di pinggang bukan buat pajangan. Jadi begini Bantet. Siapa nama lu? Gua kata tolol ya anak. Jadi begini Boncel. Gua kagak bisa nentuin. Jarot. Sebab kan lu tahu, kita masih ada namanya wakil pimpinan. Mat Codet. Mat Codet. Yang orang yang hitam. Hitam kurus dekil kumuh menyebalkan. Iya kayak jenglot. Iya yang Lu nggak usah lama di rumah tangga, gua berangkat ke rumahnya si Codet. Ya, kita berangkat bang. Ayo gue iringin dari belakang. Ah baik, ini hari ngiringin kawan. Iya. Codet sebutan wetan tempat tinggal baru keluar dari khilafah 12 tahun. Rampok begal emang udah perbuatan punya codet. Ah baik nyari sebelum kedatangan kawan maupun lawan. Kir pendapat apa jadinya? Roti dalam ketampan. Kue bolu kue rengginang. Capek. Buset. Kagak request aja gua. Ngos-ngosan kali. Kagak enak. Ah baik, tunggu kawannya. Iya. Siapa lu duluan? Buset. Ya. Siapa? Jarot. Jarot mana? Minggir lu, gua mau keluar. Sayang disayang, siri di gunung, jatuh di tanah. Ali gung ada, ali diguna. Sayang disayang, siri di gunung, jatuh di tanah. Bang Wira. Hati bingung kena diguna, hati bingung kena diguna. Bang Tino yang punya dadap, guna ama yang mana? Jali-jali ini lagunya. Siapa dilempar? Lu kalau dilempar sama dia lu bubut rambutnya ikut. Ya biarin, nah duren jatuh mahal. Ya biarin aja. Nih lu giliran lu. Iya, aku percaya. Ya udah, awas ya. Tahu lu. Oton lagi di shoot. Nggak tahu kita lagi di shoot. Ini maksud metro ini. Iya itu pakai kamera. Itu yang nyenter. Bodoh amat. Gua salah mulu ngomong malu. Ya udah lu gedor. Iya. Siapa lu nyuruh gua keluar-keluar? Boncel. Kayak tim kurcaci lu boncel. Lah, emang gitu. Minggir. Asal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang ditenun menjadi kain. Asal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang ditenun menjadi kain. Sudah dilepas, jangan dikenang Bang Tino. Sudah dilepas, jangan dikenang. Udah menjadi si orang lain. beli angke. Bacok. Tapi lihat terserahnya, kalau terserahnya tahu. Wayang mana? Hati-hati Rai. Wayang mana? Wayang mana? Sampai wani karo aku Rai. Ya wani. Lawan lawan. Manik rasa tutup sari balik rasa cabang bayi teh putih asal menyan. Suwo. Kau. Lawan. Saguru ilmu aja mengganggu Rai. Baca hati dirimu sendiri. Ilmu penemu jampe pemakai doa ke bawah. Lawan. Hati-hati. Hati-hati anak. Hati-hati. Sini, kemiri, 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 kemiri. Lu siapa? Hah? Jarot. Jarot mana lu? Jarot mana bang? Oh, Jarot lu kawan gua. Ama siapa lu datang kemari? Saya bertiga. Panggil. Ya. Selamat gini hari. Gini hari. Maghrib lewat subuh belum. Oh, gini hari. Ke depanan terang, sini gelap. Lu datang ke rumah tangga gua gedar-gedor, gedar-gedor, orang mau bawa makanan yang enak buat gua, lu mangan gedar-gedor. Jadi bapak mau makanan yang enak? Lah iya. Belum begini. Ah, belum. Oh, belum begini. Belum. Bapak maju depan. Depan. Begini. Gini. Tangan kanan begini. Tangan kanan. Tangan kiri. Oh. Begini. Begini. Ya. 2 jam lu begitu. Sini, sini, sini. Maksud dan tujuan lu datang ke rumah tangga gua mau ngapain? Eh buset, duit mulu orang. Lu diem, pegang. Ah, Saya Barok Boncel sama si Jarot ke rumah tangga Bapak ingin menanyakan pekerjaan yang dulu, Pak. Ngomong apaan gua? Belum ngomong. Duduk lu. Jadi lu datang kemari mau apa tadi lu bilang? Nanyakan pekerjaan, Pak. Oh gitu, berarti masalah pekerjaan. Begini, gue bilang di sini, nonyong sini. Masalah pekerjaan, buset. Hei, Boncel. Buset. Lalu jatuh. Ambil. Mik, Bapak. Bacot gua sampai sakit. Duduk. Gua ngomong sama lu salah mulu. Lu ngomong gimana? Bacot-bacot gua emang bacot lu. Iya lu. Duduk, Rob. Jadi begini, Pak. Jadi gimana? Jadi Gua mau ikutan, gua mau ikutan. Mana musuhnya? Mana musuhnya? Di bolok lu kagak. Belum. Sini lu, Rob. Ya, Pak. Gue pengen pastian dari lu. Maksud datang tujuan ke rumah tangga gue ngapain lu? Jadi begini, Pak. Ah, 18 tahun kita berpisah di tengah hutan. Bapak tahu betul. hasil perampokan yang waktu tahun kemarin Bapak bawa semua kemana hasilnya? Lah, bukan itu gue udah gue bagiin buat lu pada. Bapak bagiin yang mana? Bagiin lu, Cel. Lah emang gue kagak bawa semua itu. Lu gue bagi-bagiin, bego. Ya kalau masih ada mah ada. Berarti udah habis 15 tahun ya habis. 15 tahun ya pasti habis. Setan sini lu. Ah, Main lenong bayar nggak seberapa kepala gua benjol mampus. Sekarang gue mau tanya ini main lenong pakai duit beneran apa duit bohongan gue mau tanya lu. Ini main lenong nggak ada BPJS-nya. Sumpah mah lu nih bayar pakai duit-duitan emang gua makan nasi-nasian. Lah makanya kudu bayar juga pakai beneran, mukul beneran. Duduk. Gua mau berhenti aja main lenong gua. Lu mau beneran, Bel? Lah kapan lagi gue nyisain lu? Duduk. Ya. Taruh gitu. Iya. Lu jangan main golek lu. Bolok. Kepret sama gue. Jadi gitu, Pak. Pinternya saya berkat Bapak. Begonya saya, diri saya. Bangga itu saya datang kemari ke rumah tangga Bapak ingin nanyakan pekerjaan, Pak. Oh, jadi lu pengen minta gua sama pekerjaan buat gua. Bukan. Buat gua, buat lu. Buset lah. Gua kepret. Sini. Baru gua kali ini pimpinan disiksa. Emang pimpinan tolong. Sini lu. Gua nggak ada, Pak. Gua capek bebacotan mulu. Jadi begini, Bang. Habis. Ada, Bang. Aduh, pantat gua kena bambu, setan. Aduh. Ini bener ini, Bang. Jaga lu, mah. Oh, jadi lu pengen minta pekerjaan sama gue. Nah, saya ke rumah tangga Bapak ingin minta pendapat. Nah, ini dia. Datang seorang pimpinan kita, Pak. Pimpinan Lenong Harapan Muda. Apa kabar, Bang Ji? Ya elah lu nyawer pakai gocengan, kenapa nggak mau cep? Bukannya pakai cepean. Pakai kacamatan lagi. THR nih. Tiada berguna di kau mengharapkan kasihmu kembali. Terima kasih buat Bang Ji. Oh, baiklah kau cari. Tadi mana tuh? Kumpulin. Ini buat beli beras berapa liter tuh? Apaan? Dengerin. Kemarin gua main lenong di Pamulang, orang ngasih duit pulang main lenong besoknya dia mati. Emang apa? Dia megang duit besoknya mati. Kalau gitu kan gue yang megang. Lo bawaan gua apa pimpinan gue? Gua kawan lu. Berarti gue yang megang. Ah, Jangan sembarangan megang duit. Kenapa? Itu jatah anak yatim lu, yatim bukan? Enggak, gue kasih orang dah. Jadi begini, Pak. Saya ingin minta pekerjaan sama Bapak atau menyatukan persatuan kita yang dulu. Bang, kalau buat untuk mempersatukan kita dulu, Bang, kita masih ada, Bang, yang namanya abang kita. Kita masih punya pimpinan. Masih ada pimpinan kita. Masih ada. Masih ada di tengah hutan. Masih. Waktu kita berangkat. Ini hari kita berangkat, dulu jangan lama-lama di rumah tangga gua. Berangkat. Waduh, ada saudara saya nih, Bang Haji Ali. Gimana, sehat? Waduh, banyak juga ya. Arepan. Bang Awi yang punya joglo. Tuan rumah tuh habis lebaran sebutin. Baik, nih Mat Gopar yang disebut bangke geletak nih, Mat Gopar punya perbuatan. Baik, Mat Gopar punya anak buah 552, yang 50-nya mati. Baik, sebelum Mat Gopar kir pendapat selagu-lagunya. Warung bingung gedong sawangan, sayang disayang, beli bis mandi sepanjang kali. Warung bingung gedong sawangan, sayang disayang, beli bis mandi sepanjang kali. Bang Opik badan terselip di kampung orang. Bang Opik gambar terselip di kampung orang, asal bisa membawa diri. Jalilah jali ini lagunya, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Baik, cukup kiranya peringatan Mat Gopar, gak kurang apapun. Baik, tunggu sabang datang. Oh. Siapa yang berisik di rumah tangga gua? Oi. Siapa lu? Saya Pak. Anak mana? Anak mau. Rumah pimpinan kita ini dia. Ini pimpinan ki macan. Pak, Oi. keluarlah Pak. Buset. Lu jago apa cari amal? Saya jago. Buset, jago. Pak, Ya, keluar. tunggu. Ya. Ada sebelah mana lu? Gua ada di sebelah kanan. Pindah sebelah kiri. Oh, Bapak mau keluar sebelah kanan. Saya pindah. Udah, Di mana lu? ada di sebelah kiri. Goblok, tolol. Lu yang bego. Pindah sebelah kanan. Sebelah kanan. Ya. Oke. Saya udah di kanan, Pak. Awas gua keluar. Ya. Rahmat apa di Kali Angke, sayang disayang, sayur labayam saya tumisin. Keramat apa di Kali Angke, sayang disayang, sayur labayam saya tumisin. Jimatlah apa yang empo pakai sayang, jimat apa yang empo pakai, siang malam saya tangisin. Jalilah jali, ini lagunya. Jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Selamat apa di Kali Angke, megang keromong, sayur bayam saya tumisin. Sayang disayang, Sundul, sundul. Setan lu. Pak, saya Pak. Apa lu? Buset, Pel. Lu makan Hei, berapa tahun gua gak ketemu sama lu? apa? Bukannya berapa tahun lu gak ketemu gua, lu main lenong kagak ngoling-ngoling gua. Gua Asal gua- ada di rumah. Asal gua kontak melbok, melbok. Buset, melbok bahasa mana melbok? Malum Pak, HP saya mereknya Sia. Duduk. Aduh. Bang Geplay. Apa, Pak? Bang Geplay. Ya, Emang kagak pernah diajak main lenong? kagak pernah. Besok habis lebaran main lenong. Sayang disayang, belilah benang di toko kain. Orang buta jalannya payah. Sayang disayang, belilah benang di tukang kain. Waktu bersama saya nona, waktu susah bersama saya, kala senang sama yang lain. Burung ladara. Hebat lu menang. Jangan bobo kontol apa? Bacok ya bacok, nggak apa-apa, gue ikhlas. Matiin ya bacok, nggak apa-apa. Bang, bacok aja bang, bacok bang, nggak apa-apa bang. Bener Pak, matiin duit selawatannya buat saya. Mana emang ada? Bapak lu? Ada. Bagus. Pak, ya. Mana yang lain? Ada di depan. Suruh pada masuk. Anak-anak masukkan. Ini siapa lagi anjing? Dad! Bang, gua. Hei, hei, hei. Makasih Bang Haji. Mana tuh? Mana? Mana? Tuh, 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 tuh. Duduk pada lu. Kurang ngajar pada lu. Dari saudara gua ini Bang Ali. Udah taruh sini. Ade ini, woi. Ade. Duduk. Hei, kedatangan lu sehari dua hari seminggu gak ada kabar berita lu. Bang, kita hilang udah sampai 15 tahun, Bang. Codet. Lu sebagai wakil pimpinan gua bagaimana lu kepada anak gua? Begini, Bang. Anak-anak pada datang ke rumah gua. Hah? Minta masalah pekerjaan. Mau ngebangun lagi satu dan persatuan kita. Hei, lu tahu? Setiap yang namanya kita ada persatuan. Hah? Gua tiga kubu apa berita lu bagaimana tempat kerja lu? Bang, lu tahu sendiri, Bang. Hasil rampokan kita kayak dulu, Bang. Udah habis, Bang. Oh, jadi lu nggak bagi anak-anak? Ya bagi, Bang, anak-anak, Bang. Makanya abang anak-anak datang ke rumah Barok gua. Bocah. Lu pada sini kumpul semua di situ lu. Lu gue percayai sebagai yang tua. Iya, Bang. Hah? Super Pak, mic-nya kabelnya nggak nyampe, saya di tahun Bapak di sini. Nah. Beda bapak apa gimana? Bagaimana sih Det pekerjaan lu? Tahu tolong lu. Bukan masalah begitu, Bang. Lu tahu sendiri. Lu aja, Bang, lu ngilang. Hei. 15 tahun lu udah ngilang, Bang, sama Codet. gua. Lu nggak usah ngatur gua. Gua sebagai pimpinan wajib gua mau kemana sangka kaki gua. Makanya lu dengerin apa kata pimpinan, tolol. Buset. Hah? Sekarang bukan dulu berdiri semua baris itu. Oh, baris. Bilang baris. Bukan aparat aja yang bisa berbaris. Kita sebagai perampok mesti bisa baris juga. Oh gitu. Ya. PBB. PBB. Apa PBB, Pak? Persatuan Babu-Babu. Buset. Persatuan babu-babu. Hei, lu bukan pembantu, bukan babu katanya. Nah udah, nggak usah marah. Pimpinan sialan ya. Oh, jadi ngajakin baris. Kagak baris, kagak rata, aku lu somplak gua kejar. Ah, iya, ayo. Nih pimpinan kalau udah marah geblek dia mah. Lu di mana lu? Gua nomor 3 dah. Lu nomor 1, 2, 3, nih 4. Siap, gerak. Siap. Lencang kanan, gerak. Lu. Yang bener. Lencang kanan. Lencang kanan. Nah, jaga pakai jarak, jangan berdempetan. Iya. Siap, gerak. Lencang kanan pendek. Lu kurang ke sini. Nah, rapet kaki lu kagak rata nih. Galak amat. Siap, gerak. Berhitung. Dari mana, Pak? Dari lu kan sebagai wakil pimpinan. Kagak ngomong dari mana? Gak usah pakai ngomong. Oh ya udah. Gimana main mulai dari kanan. Ada mulai dari ulang. Siap, gerak. Istirahat cepat, gerak. Ya. Jago bego. Dari tadi kan. Hei, Ya. istirahat begini. Bapak ngomongnya apa? Istirahat. Tadi kan istirahat. Itu namanya bukan istirahat, santai. Sekarang bagaimana ya? Istirahat bagaimana? Istirahat. Oh. Oh, istirahat begitu. Ikutin. Ayo ulang. Sekali lagi lu, gua tompak leher lu pada lu. Ya. Siap, gerak. Berhitung. Ulang. Lu yang benar. Nih Kagak dulu. kompak. Lu juga lambat. Lu ngomong. Ayo. Dari kanan, dari kiri. Kanan. Kanan mana? Kanan ini. Ini kiri. Ini kanan. Ini kiri. Ini kanan nih. Oh, iya. Siap. Dari kanan. Siap, gerak. Berhitung. Satu, dua, tiga, sampai lima lu. 1, 2, lu berapa tadi? 5, bener Pak. 1, 2, 3, 4, 5. Nih, 1, 2, 3, 4. Gua nggak usah dihitung. Oh, Bapak jangan usah dihitung. Kagak. Bang Gusuf, tompel jangan dihitung bayarannya. Buset. Walau masalah bayaran gua hitung. Kan tadi udah ngantongin. Buset, diambil sama pimpinan. Berarti tinggal 20 lagi lu. Siap. Gerak. Lihat aba-aba gua. Tangan di depan, gerak. Nunjuk apa ngepel? Tuh, udah ikutin aja lu, ikutin gua. Salah mulu gua kalau ngomong. Tinggi apa ya? Lama-lama mati gua dari pimpinan lu. Gak apa-apa ntar gua nyawat. Putar, gerak. Lok, dung. Colok di hidung. Mama. Lok, dung. Colok di hidung. Colok di hidung. Lu mau nyolok gak? Udah. Kurang sedikit. Udah. Sin. Ke depan, Cak. Gua kata pimpinan PA. Ayo udah. Jadi gimana menurut Bapak? Begini. Pulangin tuh gambang orang. Codet. Gua capek. Belum tidur. Lu tahu 3 tahun gua di dalam gua tersembunyi, lu tahu? Lah itu dia bang. Hah? Gua sama anak buah gua, sama anak buah abang itu nyari bang. Maksud lu? Nyari abang. Emang gue juga pergi tanpa kasih tahu lu ke anak-anak. Karena apa? Gue tahu sepak kerjanya anak-anak gak mungkin, pasti anak-anak udah paham. Betul, Bang. Peristiwa kejadian 1982 kita ngerampok di daerah Gunung Cialu. Betul, Bang. Hah? Iya, Bang. Lu kemana, gua kemana? Betul. Karena gua percaya kepada lu. Lu bisa ngumpulin anak-anak atau bisa mimpin anak-anak. Tapi hasil mana ke gua di dalam gua nggak ada ataupun lu bawa ke gua. Bang, abang lari aja, Bang, jauh. Saya sama anak-anak, Bang. Hei, Codet, seharusnya lu berpikir, oh, abang gua bagaimana nasibnya nih? Yuk kita cari kawan-kawan teman. Gua ada di dalam gua Cialu. Gua tungguin kabar berita lu. Rokok sebatang kagak lu bawa. Justru itu, Bang. Gua datang kemari sama anak-anak ke rumah abang. Maksud dan tujuannya begitu, Bang. Kita mau adain lagi satu dan persatuan kita kayak dulu. Kira-kira bagaimana, Bang? Duduk lu. Saya kan duduk. Boleh. Coba, Rok. Jangan, ntar rusak nih bangku belum lunas, udah kena bacokan begini. Iya, Pak, saya. Kalau gua terpikir, lu ada gambaran. Kebetulan, Pak, kemarin sore jam 15.30 waktu Indonesia Barat. Jangan pakai Indonesia Barat. Ini saya terangin biar bahasa Indonesia saya pontennya 100. Kita seorang perampok, kita nggak perlu begitu. Oh, jadi langsung aja. Singkat aja. Kemarin sore saya ngeliat gambaran penuh, Pak. Di daerah mana? Di rumah saya gambaran penuh. Ada Upin Ipin. Gua tanya gambaran apabila ada orang kaya apa bagaimana? Oh, orang kaya. Iyalah Bang Untung sampai rokok Samsu sebungkus orangnya berlima. Bang Untung yang Jadi begini, Pak. Kagak enak ada saudara kita tuh. Abang kita Bang Untung. Saya memang belum mendapat gambaran apa-apa, Pak. Makanya saya bertiga berempat datang ke rumah tangga Bapak ingin nanyakan persatuan lagi, Pak. Toilet. Ya. Tanya sama lu. Maksudnya Cuma begitu, duduk Bang. situ lu, diam. di mana? Duduk situ. Gimana lo? Gua mau beri ketahuan buat abang nih, Bang. Ya. Mau kasih tahu kita anak-anak ini udah ada gambaran. Bagus. Ini yang gua mau nih. Barok. Rok. Ini yang gua mau nih. Ini bagus jadi wakil pimpinan. Lah, Ada gambaran dia. Pengen tahu apa gambarannya? Apa lu? Buset. Gue bilang gaple, gue injek. Lah kagak. Bang, Hah? gambaran kita kayak dulu, Bang. Tahu abang pasar, Bang, yang kita dulu tempatin. Ya, itu kawasan kita dulu. Tempat kita itu yang buat cari nafkah kita, Bang. Betul. Gimana kalau itu pasar kita tempatin lagi, Bang? Oh, jadi lu kita kuasain lagi itu pasar. Lah iya, Bang. Hei, mas selama ini pasar saya Bang pegang. Itu dia, Bang. Selama ini pasar itu gede nggak ada yang megang. Semenjak Jawara lu pada mati di situ, Sekarang sekarang begini. kita tempatin. Lu satron itu pasar, gua tunggu dari belakang. Oh begitu. Gua kenal kabar beritanya. Ada yang macam-macam, matiin. Baik. Ya, ya, berangkat. Nyari, Bang.